Tervist! Selles videos räägime X07-st ehk siis Train Station ülesandest. Ja ma alustan kohe joonistamisega. Ja ülesanne siis on umbes nagu oli PR07, kus teil olid rongid ja reisijad. Nüüd teil on lisatud siia ka rongijaam. Ma ütlen kohe ära, et kui te nüüd PR07 olete ära teinud, siis X07-s, kuigi see ülesanne on suuresti nagu sarnane, siis mõned asjad on seal ka juba nii-öelda PR07-s tehtud osas on erinevad. Ja ma soovitan mõelda sellest kui täiesti sõltumatust ülesandest. Üldiselt siis mõte on siuke, et meil on, eks ole, mingi rongijaam, nimetan seda stationiks, ja siia siis antakse ette mingisugused rongid. Minu meelest on rongi selliselt, rong küll iseenesest koosneb ka mitmest vagunist, aga siin see iga kast tähistab ühte rongi. Siis antakse ette meile mingisugune hunnik reisijaid, see on siis passenger. Ja nüüd, mis te siis peaks tegema? Te peate põhimõtteliselt need reisijad siia ära jagama rongide peale, ja veel omakorda rongis vagunisse, ja siis andma erinevaid vastuseid küsimustele, et kes on meil praegult üldse siin rongijaamas ja kes on rongide peal ja nii edasi. Ja mõte, mida ma tahan siin nagu edasi anda, on see, et mis põhimõtteliselt juhtus ka PR07 palju, et kui me võtame näiteks selle rongi osa ainult, ma joostan selle rongi nüüd siia pikemalt, ja meil samamoodi anti hunnik reisijaid, siis mida paljud tegid, olid see, et see on nüüd meil ütleme rongi klass, sisuliselt võib mõelda train, siia anti ette siis reisijate arv ja anti siis rongi parameetrid. Ja mis siis juhtus, oli see, et paljud nagu salvestasid ära selle kogu reisijate info. Ja alles sel hetkel, kui küsiti näiteks get passengers, see võis olla midagi muud, alles siis tehti see ära, et filtreeriti siit osad välja. Et kui ma siit võtan ära, siis see näiteks ei sobinud ja see ei sobinud. Nüüd on siis küsimus, et mis hetkel seda teha. Ja siis paljudel tundus, et see koht, kus me küsime seda, on nagu mõistlik teha. Üldiselt te võiks mõelda niimoodi, et tõenäoliselt teil rakenduses neid päringuid tehakse mitu korda. Ehk siis mitu korda programmi jooksul ma tahan küsida, mitu reisijat seal on. Mis iganes põhjusel, võib-olla teil näiteks kuvate välja kasutajal ühes kohas ja kasutajale teises kohas, aga sellest tobe on nagu see, kui te iga kord küsimise hetkel hakkate arvutama ümber seda olekut. Teine asi on see, et teil oli mingisugune teine meetod, et ma ühesõnaga see, kus teil oli see reisijad vagunites ja oli siis, eks ole, get number of passengers. Ütleme, siin oli mitu meetodit, vahet ei ole, mis nad olid. Nüüd tekib järgmine küsimus, et kuna meie testides kutsusime välja ainult seda meetodit, aga te tegite arvutuse selles meetodis, siin toimus see nii-öelda filtreerimine, filter, siis peale konstruktorit, mis pannakse käima alguses, kui me selle välja kutsusime, siis teie jaoks oli siin, selle näite puhul oli 5 reisijat. Aga tegelikult see on vale, et peale filtreerimist te nägite ära, et siia jäi 3 alles, aga et mina ju ei tea, või ütleme testi, kes iganes teine rakendus ei tea, et ta peab kutsuma ennem välja selle funktsiooni, alles siis ta saab teada, mitu reisijat on. Ehk siis kõige õigem on ikkagi see filtreerimine, teha ära siin samas initis. Siis on nagu mitu printsiipi, et on siuke termin nagu fail fast. Fail fast. Ja selle mõte on just see, et kui ühesõnaga tehke kõik võimalikud protseduurid võimalikult varakult ära ja nii-öelda kui teil juhtub ka mingi viga, et siis te failite nii-öelda kohe varakult ära, mitte niimoodi, et te hoiate endal nii-öelda mingit korrektset olekut. Tehniliselt, mis praegult juhtus sellise näite puhul, kui te filtreerisite siin, oli see, et teil tegelikult rongi nimekirjas olid reisijad, kes selle rongi peale üldse ei sobi. Ja ongi see, et võib-olla kui teete siia kunagi uue meetodi, mingi get X, mis iganes see tähendab, nüüd selle meetodi kirjutaja peab mõtlema selle peale, et see olek võib olla vale, või siis, et ta peab teadma, et ta peab välja kutsuma selle filtreerimise siin, Aga jällegi, see on nagu mõttetu, et pigem tehke nii, et kui nüüd see meetod kunagi välja kutsutakse, selleks hetkeks selle nii-öelda objekti olek on nagu selles mõttes korrektne, et siin on ainult reisijad, kes siia rongi üldse sobivad. Et siin mõned tudengid ütlesid ka, et nad arvasid, et initis midagi teha ei tohi, et see, niisugust reeglit nagu ei ole. Kui te tahate, te võite teha mingisuguse meetodi filter, ja selle välja kutsuda,
näiteks teil on meetod filter ja siis siin initis lihtsalt kutsute selle filtri välja, kui te tunnete, et nii on parem. Selle pluss on veel ka see, et kui te näiteks kuskil mujal lisate reisijaid, näiteks siin oli see koht, kus te saite neid reisijaid lisada, teete siin mingi uue listi, kus te neid lisate, et siis sellisel juhul on ka võimalik see filter välja kutsuda, et te ei pea oma koodi dubleerima. Aga kindlasti ärge tehke nii, et teil on midagi on initis, mingi filtreerimine, siis teete veel mingi filtreerimise siin, kus te need arvutate välja neid vagunitesse, neid reisijaid ja nii edasi. Et ühesõnaga tehke ta ühes kohas, kui on vaja mitmes kohas kasutada, siis tehke eraldi meetod, mida te siis kasutate. Ma võib-olla natuke vaatame koodi ka, et mis siin siis teha võiks. Et siin on selle klassi mall ja see passenger, antud juhul me lihtsalt, mis muutus PR ülesandega võrreldes on siis see, et siin on need propertid. Ehk te saate küsida ID ja seat väärtust, et meil oli nagu seda vaja lihtsalt testides mingil määral ja anda siin võib-olla ka näpunäited, et mis võiks teha. Et asi, mida te, mis siis on siin ka erinev, on siis see, et siin see seat on siis jagatud, et train, ID on ju, siis on carriage ja seat number näiteks, need on nagu numbrid. Et ta nüüd koosneb 3 komponendist. Te võite selle kohe siin lahti tükeldada ja teha eraldi propertid nagu nende 3 asja jaoks, sest teil tõenäoliselt neid kõiki on kuskil vaja. Et muidu tekib ka see olukord, et te peate seda splittimist tegema mitmes kohas, et siin võib-olla trainis ja train stationis ja nii edasi. Aga siin passengerist te midagi nagu erilist tegelikult tegema ei pea. Nüüd on rong. Rongi puhul on nüüd muutunud see, et kui meil enne anti konstruktorisse kaasa need reisijad, siis selles mõttes see pilt isegi võib-olla ongi natuke vale, et ma peaks sellel pildil tegelikult tegema niimoodi, et kuigi neid reisijaid siin ei lisata, see ütleme, et see pilt käib nagu PR ülesande kohta, ma tõmban nad siis natuke maha ja teil on niisugune meetod nagu add. Add passenger on, aga ütleme, et vahet ei ole, on add. Ja selles mõttes isegi lihtsam, et nüüd see filtreerimine tuleks teha siin kohas on ju, filter. Et siin nagu mõnes mõttes on isegi selgem see asi. Et kui tal on add, sel hetkel te filtreerite välja, et kas ta lisatakse või ei lisata. Et kui ta lisatakse, siis te tagastate selle passengeri enda, ülesanne niimoodi püstitatud, return passenger ja kui ei lisata, kui filter ta ei sobi see rongis, returnite non'i. Seda me vist otseselt ei testi, aga kuna see ülesanne on sellist üles ehitatud, siis te võiks seda kasutada selliselt. Teine variant oleks see, et te võite siin tagastada true ja siin false on ju, et kas ta lisati või lisatud. Miks see hea on? Ma kohe räägin, miks ta hea on. Aga mõte on siis see, et siin te lihtsalt loote valmis vastavad muutujad, siin initis ja ütleme põhikeerukus, mis siin ülesandes on, või selles klassis ongi siis add passengeris. Ja siin siis peaks tegema midagi sellist, et check if passenger fits, et kontrollite tema selle seat järgi on ju, siis te peate siin küsima siis on ju, mis ta seal oli, et passenger, oletame, kui te teete sellised asjad, et siuksed eraldi propertid on ju, et näiteks number ja siis passenger seat number, et need kõik siis kontrollite ära on ju, et kas ta sobib selle rongi peale ja kui sobib on ju, siis teete return passenger või kui ei sobi on ju, panen see nagu if lause, if true, mis ei ole väga mõistlik on ju, else return none. Nii. Ja siin see true asemel, siis peate mingi konkreetse tingimuse tegema. Ja lisaks sellele te peate lisama ta ka siia listi kuskil, et add to train. Et kui ta sobib siia, lisage ta siia rongi sisse ka, sest teil rong peab teadma, kes tal sees on ja millised reisijad. Ja siin siis kasutate neid meetodeid ka, et get number of passengers, see siis võtab selle rongi reisijate arvu. Ja siin ka nagu rohkem teil mingit keerukust tegelikult ei peakski olema. Et kogu keerukus läheb sinna add meetodisse. Ja nüüd sellis train stationis antakse teile siis ette konstruktorisse rongide nimekiri ja reisijate nimekiri. Mõlemad on siis objektid on ju. Ja kogu see keerukus peakski siis siin samas näiteks ära toimuma. Või siis te teete nii, et kui siin passenger siis ka lisatakse on ju, et ühesõnaga ärge seda koodi korrake.
et noh, võib-olla mõistlik on teha mingi sihuke noh, ma ei tea, kas siis koht või siis siin kasutada ära seda passengers setterit, eks siin võite teha siukse asja, et self passengers võrdub passengers, siis te lihtsalt teate, et see passengers on ju mitte ei ole kohalik muutuja, vaid see kutsub välja selle setteri, eks te selle passengers listi võib-olla peaks tegema midagi sellist, et on olemas tühi list, nüüd kutsute välja selle passengersi nii-öelda muutmise või setteri ja siis kogu see loogika toimub siin. Ja noh, need rongid tuleb on ju ära lisada enne ja nüüd mis te siin siis teete on see, et te sisuliselt käite läbi kõik need reisijad for passenger in value list on ju ja ütleme, et põhimõtteliselt mingi hetk te peaks jõudma siuksesse kohta, kus te saate kätte selle rongi on ju. Noh, ütleme, et kui see rong tuleb, seda peate natuke mõtlema ja teil on olemas siuke asi nagu add passenger seal on ju. Add passenger ja proovite seda passengeri sinna lisada. Ja no ütleme, panete siia praegu resultiks. Ja nüüd kontrollite, et kui see result on ju olemas, siis ta lisati. Siis ta lisati sinna on ju, siis teete midagi, panen baas. Ja noh, else teete midagi muud. Nüüd üks asi ka, millega paljud tudengid on läinud alt on see, et me anname ette selle passengers listi. Te annate siin otse edasi, see läheb siia value listi, te võib-olla salvestate sellega siia passengers alakriipsuga nii-öelda listi lõpuks. Et kui te teete sellise liigutuse, no näiteks siin esimesel lausel teete siukse asja, et self passengers võrdub value list on ju, ja nüüd siin hakkate eemaldama neid elemente. Ükspuha, kas siis value list remove on ju, või noh, ütleme, et paneme üks ja siin sama teeks välja, et self passengers remove üks. Et ükspuha kumba te kasutate, kui te omistate selliselt listi teise muutujasse, siis need listid viitavad samma kohta ja kui te remove'ite, siis muudetakse seda listi ja juhtub see, et see algne list, mis me teile kaasa anname, te muudate ka seda listi ja siis teil testid failivad. Et üldiselt ei ole ilus niimoodi, et kui anname teile reisijate listi, siis te eemaldate sealt reisijate hulgast kellegi on ju. Et seda siis peate jälgima, et noh, et üks variant on teha koopia, aga noh, tegelikult mõistlikum oleks üldse teha niimoodi, et te ikkagi lisate, mitte te ei eemalda elemente, vaid kui passenger sobis sinna treini, et siis te lisate ta siia sellesse rongi jaama on ju. Bändite selle passengeri. Ja teil ongi niimoodi, et teil on rongis on üks list ja siis train stationis on teine list. Teine variant on see, et te ei lisa siia ja kasutate ära lihtsalt seda rongi infot, et noh, tegelikult teil seda passengersi otse sealt ei olegi vaja on ju selles train stationis. Teil on olemas rongide list ja nüüd mis te saate teha on siis see, et kui me küsime teilt number of passengers, te käite läbi kõik rongid for train self trains on ju ja küsite, no siin on ka mõistlik alakriips panna on ju, ja küsite nii-öelda kokku need reisijad, sest noh, igal rongil on teada, mitu reisijad seal on, get number of passengers ja saate sealt kaudu ka teada. No see on siuke natuke maitse asi, et mida te siis teete, et mõnes mõttes see info dubleerimine siin passengersi näol ei ole nagu vajalik ja on mõnes mõttes nagu lisakulu on ju, aga noh, tegelikult see kulu ei ole väga suur, sest ta on lihtsalt list mingitest viidetest, need reisijad ise on ikkagi samad, et see reisija, mis teil on siin passengersi all ja see reisija, mis teil on siin treini all, need on ikkagi sama objekt mälus, et ta ei võta nagu topelt mälu. Nii et selles mõttes võite valida, et mõned asjad on ühe asjaga mugavamad, mõned asjad teise asjaga mugavamad. Ja ütleme, et ega teil muud asjad ei tohikski väga keeruliseks ajada, et ongi siis põhimõtteliselt suures plaanis on siis add passenger, kus siis võiks olla rohkem kui 1 või 2 rida koodi ja siis teine on siis see koht, kus te siis lisate need reisijad rongidesse. Kas te teete siin passenger setter, siis teete mingi oma meetodi selleks, leiate mingi muu lahenduse, aga ühesõnaga te peaks selle üheskoos ära tegema ja see üks oluline on see, et see tuleb panna käima initis. Ehk siis jällegi peale initit, kui ma olen train stationi valmis teinud, ma tahan kohe küsida, et mitu reisijat on nii-öelda selle train stationiga seotud ja siis ma peaks selle tulemuse kohe saama. Mitte nii, et te teete siin get station overviews või kuskil mujal teete alles hakata neid asju välja arvutama. Ja sellega ma sain oma asjad öeldud. Aitäh!